Jòdi-la, Sentwòz an danjé. Sitiyasyon an Sentwòz ka di zòt konsa kè bann òganizé la, i ka dirijé la, ka sèmé latèrè adan popilasyon an nou. É sé la rézon pou lakèl Hubert Kiamba ki ka kondui Pak Sentwozyen ni on lòt altènativ. On altènativ ki ka pèmèt zòt dè rènouwé avèk la solidarité, dè rènouwé avèk la démokrasi, dè rènouwé avèk sa yo ka kriyé lédikasyon, lakilti. É sé moun-la ki anlè lis-la, ében, yo ni lobligasyon é lè dèvwa dè suiv popilasyon dè Gaybar. Nou ka rèdi zòt sa, ce sont des gens, des hommes et des femmes, zòt pé fè yo konfyans. Yo rasanblé otou dè pilòt-la, Hubert Kiamba, ki ka di zòt lè 15 é lè 20 é lè 22, ében, voté Hubert Kiamba ki ka kondui lis Pak Sentwozyen. Nou ka kouté toutalè on madanm, on madanm ki ka fè pati dè anviwònman a Galba, mé osi ki ka fè pati dè lis a rasanbleman-la, an ka kriyé Océ Marie-Anne. Ba'y on gran fòs. Population de Galba, Moustique et les environs, bonsoir. Cap Saint-Rosier, bonsoir. N'ayons pas peur. N'ayons plus peur. Arété pè moun ki pi pè ki moun. Yo tèlman pè kè yo ja pèd. Yo enkyèt. Yo an kèt. Yo pèd pwa. Yo an sabwa. Ne nous laissons pas déstabiliser, restons mobilisés. Alors que nous sommes encore à quelques jours des élections, certains montrent déjà leur vrai visage. Yo ja ka fè tri an pèp Sentwòz. Yo ja ka séparé gato-la san menm souflé bouji-la. Paskè lanati toujou ka viré o galo é kè tout labitid sé vis. Sou prétèks kè ou pa ka suiv konférans a yo, kè ou ka palé avè moun ki pa moun a yo, yo ka fè'w menas, yo ka entimidé'w. Pa lésé moun entimidé zòt. Pa bésé bra, pa bésé tèt. Pa gadé dèyè, dénonsé yo. Yo hors la loi. Nou adan on péyi dé dwa dè lòm, où nou ni la libèté d'èksprésyon. Pa pè sé mésyé-lasa. Yo ka éséyé entimidé moun paskè yo menm pè. Yo pè, yo zabwa. Dèyè lizolwa ka fè nwè, pa ni kaméra, pon moun pé pa sav ba ki moun nou ka voté. Manti a sé mésyé-la. Pa kont, sa ki di yo ni lajan, si sé yo ka ba'w, pran, pran. Mé Lè ou dèyè Lizwo-la la, fouté yo on kout zépon. Sanksyonné yo. Sanksyonné sé misyé-lasa. Voté Hubert Kouyaba Wilkens. On sèl alé, dé klé. Popilasyon dè Galba, popilasyon dè Galba, Sent-Wòz-dè-Lima, nou enmen zòt. Lè nou ka di nou enmen zòt, sé pak Sent-Wozyen anmené pa Hubert Kouyaba. Mé nou ka di zòt, pa lésé yo konfiské sifraj a zòt. Sé bann dè malfétè-lasa, yo konnèt vin mandé zòt sifraj a zòt, mé osi zòt bliyé apré. Hubert Kouyaba sé on nonm dè konba, on nonm dè lit, on nonm dè konfyans, é on nonm, lè i ka di i ka fè, i ka fè. Apa kanpay politik-la i ké chanjé, senpleman, i vin mandé zòt si pran plis pouvwa pou pouvwa réglé sitiyasyon a Sentwòz, paskè nou sav zòt ka viv on tèrè, on tèrè dè régrésyon sosyal é ékonomik. É sé la rézon pou lakèl nou ka di zòt, lè 15, fè voté Hubert Kouyaba ki ka kondui lalis Pak Sentwozyen. Nou ka pasé lapawòl a on enfant du quartier. Mésyé, Pak Sentwozyen ka fè mirak. Mé sé dé moun ki angajé. A pa moun ki vin jwé. A pa moun ki vin fè on kou. Sé dé moun ki vin konésan sitiyasyon a Sentwòz. Yo di yo pé pa lésé Pak Sentwozyen adan altènans-lasa. Yo di konsa, fò yo mèt pyé a yo adan étriyé-la é di, nou ka kontinyé, nou ka angajé nou. An ka kriyé Magdalène. Ba'y on fòs. An pa tann, bon, an ka ba'y on fòs. Pèp Galba, pèp Moustik, pèp Débòché, an ka di zòt bonswa. Kon dènyé fwa-la, an té di zòt, pozisyoné zòt. Pozisyoné zòt pou zòt pé désidé zòt menm. Lè ou wè nou ka gadé sa ki ka pasé an komin-la, nou ka rann nou kont kè nou ka fè dèyè. Lè yo té ka palé dè Sentwòz ayè, paskè an travay plizyè koté an Gwadloup, lè an té an batiman, yo té ka rèspèkté non Sentwòz. Konyéla, yo ka di nou sé on poubèl pou Lagwadloup é kè nou sé dé maji a moun. Sa pa séryé. On moun pé pa pèd kòd konsa di jou o landèmen. On komin pé pa pèd kòd konsa di jou o landèmen. Nou ni dé pwoblèm isi a Sentwòz kè yo té pwomèt nou kè yo té ké rézoud. Sirtou lè fonsyé. Nou sav ka ki pasé. Jiska prézan, nou la ka atann. Nou ka atann kè bon voulwa a on moun oubyen enkonpétans a'y sirtou ki ka pèmèt kè sitiyasyon-lasa konsa. A Galba, kon toupatou a Sentwòz, lè on moun ka grandi, i ka fondé on fanmi, i ka vlé lésé on biten ba fanmi a'y lè i ka pati. Si ou vwè on pèp pa posédé tè a'y, i pa ni rasin, donk i ka sésé d'ègzisté. Lè timoun an nou pati anba la, anvan ta bèt-la pou yo aprann lékòl, pou yo sa rivé a ni on biten. Si lè yo rètounen 5 an, 6 an apré, sitiyasyon-la vin chanjé, kè yo èkspilsé moun ki jistèman pa pwopriyétè, ola yo ka rivé vin pozé pyé a yo? Si ou vwè ou pa ni tè a'w, ou pa ni rasin, si ou vwè ou pa dèyè sa ou ka di osi, ou pa nonm. On gran nonm té ka di mwen, pawòl a on nonm vo. Lè on nonm palé, i di i ka fè sa, fò'y mété'y doubout dèyè do a sa pou'y fè'y. On sèl moun jiska prézan ki ka fè pou pèp-la, ki ka fè pou Sentwòz, san yo té mandé ayen, san kè i péyé, san kè i mè ou mandaté dè kèlkèswa biten-la, dépi 12 an, i ka défann nou tout, nou chak ki ni on pwoblèm. Toultan. Toultan, Hubert Kiaba prézan. Lannuit kon lajouné, i la a lékout a chak moun. Konpétans-lasa, menm si ou té doktè, ou té avoka, pou ou ni, fò ou ni lanmou an tjè a'w, mésyé é dam. É sé sa Hubert Kiaba ka pòté pou Sentwòz. Lè ou vwè ou ka gadé jénès an nou, yo fè yo on pakèt pwomès, yo pwomèt yo sa, yo pwomèt yo si. É apré yo éli, yo jité yo kon vyé soulyé ki pa bon ankò, ki ni tou. Jòdi jou, fò nou di asé, arété sa. O Galba, nou ni on pwoblèm, é nou sav li. Nou a 80 % isi, nou asi dé tè okipé, kè ni sa i ja péyé, ni sa i poko péyé. Mé pou ou pé péyé on biten, fò ba'w posibilité dè péyé. É si ou pa ni posibilité a sa, sé kòmsi ou pa ka ègzisté o Galba. Dèmen maten, on bildozè pé vini krazé sa tout moun tini ki poko péyé, paskè pétèt ni on gwo ki vin achté sa anba fèy. Èvè mannyè a yo koken, kopen, sé on biten ki ka fèt fap fap. Annou rèsté vijilan, annou mèt nou doubout, doubout kon nonm pou di non. Fò nou ni on solisyon, nou pa dé chyen. Alò, an ka mandé zòt, zòt ki èvè mwen jou é jou, dè pa ézité, nou pa la ankò pou réfléchi, paskè nou ja vwè ka i ka pasé. Nou la pou fè sa rantré an aksyon é désidé nou, pozisyoné nou pou nou pé pran rèsponsabilité an nou, antankè nonm a péyi-lasa. Pou nou pé di non, mi sé sa nou vlé, a pa sa nou vlé. Si on nonm pa désidé pa li menm, sa vé di kè i sé on asisté. I sé on moun andikapé, on moun ki pa ni mwayen dè rézoud pwoblèm a li menm. Si ou vwè pami nou ni sa ki doubout, sé paskè yo toujou konté enki si yo. Si yo é si sa yo sa fè, si volonté a yo é konpétans a yo pou yo té nouri timoun a yo. Mé si yo ni sa i fo konyéla pou pèmèt yo dè rantré an pran posésyon on tit dè pwopriyété, poukwa yo pa ni lé mwayen, lé moun ka ba yo mwayen-lasa? Hubert Kiaba pa pwomèt ni travay, ni lajan a pon moun. Mé i ka pwomèt on sèl biten, dè réglé on pwoblèm ki pou nou ésansyèl. La nou ka pozé pyé an nou la chak maten, nou ka sòti la pou i tann nou. É sa sé on biten ki trè enpòtan. Paskè on nonm, kon ou ka di, ki pa ni rasin, i fouka atè. É lè i fouka atè, sa ké rèd pou i rètijé, sitou si lapli pa tonbé. É a pa lapli a yo zòt atann. A pa lapli a yo, yo sav ka yo ni. É sa yo vé pa pèd. É kon lè ou pa sa itilizé on vwati, sa i ka rivé'w byen souvan, i ka fouté'w an kannal. Lè-la rivé pou vwati-la sa fouyé'w an kannal, nou ka édé'y a fouyé'w an kannal. Nou ka mandé tout popilasyon Galba dè séré dèyè pat Sentwozyen, kon on sèl nonm, pou pé sa, lè 15, lè nou lévé, nou pa ni a ay pozé nou kèsyon ankò. Nou sav kè avni an nou ké méyè avèk Kiaba. Paskè si i pa ni konpétans pou i pé sa dirijé komin-la, kon sèten ka di, di mwen, Gwadloup, konbyen moun ki ja fè on préfè déplasé, ki ja fè préfè sinyé papyé, é ki ja fè yo fè dèyè douvan pwosè? Si ni on sèl, kè i lévé dwèt a'y. An Gwadloup pa ni onlo, mé a Sentwòz nou ni arm-lasa, nou ni posibilité-lasa, on moun ka ban nou dwa palé, dè di sa nou vlé, dè pèmèt nou dè avansé, dè ni on lavni méyè pou pitit an nou dèmen. Alò, pa ézité, lévé doubout kon sèl nonm dèyè Kiaba, pou kè lè 15, kè Sentwòz rètwouvé lavi. Paskè Sentwòz a lagoni, mésyé é dam. Chers amis, an ka di zòt, pa ézité on sèl fwa a pozé lé kèsyon, a mandé poukwa kè mentnan la, i nésésè kè nou fè on chanjman. Zòt ka rann zòt byen an po a zòt, an péyi a zòt, mé zòt pa byen ditou. Paskè si ou pa konnèt lakonstitisyon, si ou pa konnèt lé lwa fwansé, pou pèmèt ou doubout douvan yo, yo ké maché si'w kon pinèz. É sé sa, Sèten moun antren dè fè dè idé yo a maché si nou kon pinèz. Kòmsi sé on vanjans pèsonèl i ni kont sèten moun. Si ou pa vini an konférans, ou pé ni sousi. Si ou wè ou pa adéré, konmèsa ou pé pé maché. Tout sé kalité pawòl-lasa, sa ka vin dè diktatè. Lè ou wè ka manké'w fòs, ka manké'w apui, lè ou wè ou ka pèd pyé, sé kòmsi ou ka néyé. Ében, ou ka fè tout kalité démagojé, tout kalité maji ki ni. Mé sirtou, ou ka fè dé fòt. Paskè a 10 è, on gran madanm a 80 lanné ka di mwen, yo ka di konsa, si i voté ba yo, yo ké fè tèl biten ba yo, yo ké koupé on pyébwa ba'y bò lari, yo ké fè tèl biten. Ézanp, pou koupé on pyébwa bò lari, ou ka ba on malérèz pou i ni kat vwa a kaz a'y, sa pa sèryé. Fò nou mèt nou doubout sèryèzman. Nou pa ka ka moun di yo sa pou yo fè. Mé nou ka la doubout douvan pou di zòt, gadé alantou a zòt sa i mérité fè. Zòt ni zyé. É lè zòt fen, kon an ka di tout tan, lè mwen an fen, an pa ka bésé atè, mwen pran mòso wòch, mwen manjé. Donk, sa vlé di, an sav ka i bon é ka i pa bon. Alò, si zòt ka touvé sa bon pou komin an nou, alò, mwen, an ka di zòt, mésyé, an préféré ay rété on lòt koté ki a Sentwòz. Paskè Sentwòz pèd briyans a'y, Sentwòz pèd valè a'y douvan lézòt komin. É poutan, nou sé l'un des territoires les plus grands en Guadeloupe. 92 kilomèt karé. Fò nou sav kè fòs-lasa kè nou ni doubout la, sé zòt, zòt lé san vwa, lé moun kè moun pa kouté, lé moun ki pa ni dwa palé pou di sa yo ka pansé, mé ki ka fè kon foumi chak jou ka travay pou fè péyi-lasa doubout. Nou ni dwa jòdla, paskè nou ni Kiaba ki ka di nou vini, di sa zòt bizwen. É an ké pòté'y pi wo ba zòt. Alò, pou kè Sentwòz rèdoré blazon a'y, kon yo ka di an lang a yo, pa pè. Sé lapè ka fè zòt pè, mé pa pè. Kon Marianne té ka di, lè ou dèyè gran dwa-la, sé ou sèl ki sav ka ou mèt adan, ka ou pa mèt adan. Pa mété blan, paskè le silence assassin. Lè ou rété pa di ayen, sa vlé di kè ou dakò. Ki ou vwè ou té isi an pwoblèm a janm, dè mobilité, chèché mwayen, èvè kann, a kalpat, maché, piti, gran, mwayen, mé kité a voté, pou kè dimanch 15 mas, kè viv Sentwòz, viv Légalba, é sirtou, viv lé Kiaba. Mèsi bokou. Popilasyon Légalba, nou ka di non à la politique de régression économique et sociale. Nou ka di non a tèwè-la kè bann òganizé-la ka fè popilasyon-la sibi. Nou ka di zòt, voté altènativ-la pwopozé pa Hubert Kiaba le 15. On sèl vòt, é nou ka déklaré sa. Popilasyon Légalba, nou ka pwopozé zòt sa, nou ka pwopozé zòt, nou di zòt sa, kè anlè lis an nou, ni apéprè 75 % dè jenn, dè jenn an rèsponsabilité, paskè two sé two. Nou tann yo fè dé pwopozisyon a dé jenn é kè finalman yo lésé yo au bord de la route. Jòdi-la, jenn-la ka pran rèsponsabilité é angajman, é nou ka kriyé Jordi Algou. Légalba, bonsoir. Alors, je suis Jordi Algou, j'ai 23 ans et je suis en première année de master de professeur des écoles. Je suis aussi le responsable de la France Insoumise sur Sainte-Rose et j'aimerais commencer mon discours par faire un petit coucou à la famille Biari en disant : je suis là, je suis au combat aux côtés de Hubert Kiaba et merci de votre soutien. Alors, à la France Insoumise, nous soutenons Hubert Kiaba parce que nous le pensons légitime d'après ces 12 années passées aux côtés du peuple et nous ne voyons pas qui que ce soit d'autre que lui plus légitime à la mairie de Sainte-Rose après ces 12 années passées aux côtés du peuple qui sont les années qui sont cruciales à son soutien pour la mairie. Alors, je dois dire qu'en 2014, lorsque Madame Bajazet a fait des promesses aux jeunes, c'était sur une base de promesses, et lorsque ces jeunes sont allés réclamer leur dû à la mairie, ils n'ont reçu que des évitements ou alors ils ont été esquivés et à la fin, ils n'ont rien reçu. Pendant 3 mois, des jeunes de Cadettes qui sont montés à la mairie pour recevoir, au moins avoir un entretien avec Madame le maire, n'ont eu aucune réponse. Ce n'est pas ce que nous voulons au Parc Sainte-Rosien. Nous voulons vraiment accompagner les jeunes et faire en sorte qu'ils aient une sortie vers leur projet. En parlant de projets pour les jeunes, aucun des projets qui avaient été énoncés en 2014 par Madame Bajazet n'ont eu vraiment de sortie. Par exemple, la FIB, qui est au point mort à Sainte-Rose, ou bien les activités extrascolaires. Il n'y a vraiment rien pour les jeunes qui a été fait. Nous disons avec le Parc Sainte-Rosien que nous serons tournés vers les jeunes et nous ferons tout ce qui est notre possible pour qu'ils aient des sorties avec professionnels ou que ce soit formation. Vous savez, je ne suis pas très à l'aise pour parler au micro. Du coup, si vous entendez des « c'est tout à fait normal. Alors, comme je le disais, je suis Jordi Algou et je ne serai pas trop long. Je finirai par dire que la France Insoumise est avec Hubert Kiaba, les jeunes sont avec Hubert Kiaba et nous allons à gagner la municipale et merci de votre soutien. Popilasion Gagelba, nou ka konstaté ke la majorité an plas ka rétwouvé larézon a kèlk jou dé zéleksion. Politik jidisiè-la ke yo ni posibilité-la, politik administratif-la yo ni, a sé moman-la yo vlé fè ekzékité, mé i two ta ba yo. Nou ka kriyé on gran madanm. On gran madanm ke lè i ni soufrans, tout lè i ni soufrans, tout lè i ni difikilté, i ka éséyé pòté on mannèv. É sé la rézon pou lakèl ke i ka fè pati dè gwoup an nou, Pak Sent-Rozyen. Nou ka kriyé Man Padilla, ban gayan. Population de Légalba, de Moustik, bonswa. Oswa-la, nou tann le groupe PSR, ni des jeunes, mais il y a des aînés aussi, il y a des âgés, il y a un peu de tout. Mais ce soir, je suis venue vous dire tout particulièrement, si nous suivons Hubert Kiaba, eh bien, nous devons être attentifs. Parce qu'il y a quelque chose qui se trame contre ce groupe. Il y a des loups qui se sont rassemblés, qui veulent faire union pour manger l'agneau. Alors, si vous ne voulez pas que votre agneau soit dévoré, vous devez vous réveiller, vous mettre debout et faites comme la fourmi. Vous voyez, quand la fourmi travaille, eh bien, chaque fourmi qu'on rencontre, on se dit bonjour, on se parle. Eh bien, c'est ainsi que nous devrions être. Et encore, je vous dis, l'heure n'est pas aux transmissions encore. On a sillonné les routes pour vous informer, pour vous dire qu'est-ce qui se passe à Sainte-Rose. Mais moi, j'ai le cœur gros. Je me demande Si vraiment vous dites que vous aimez Sainte-Rose, regardez l'état de Sainte-Rose. Personne ne peut vous dire que Sainte-Rose va mal. Sainte-Rose va très mal. Donc c'est pour cela que je vous demande que nous devions nous unir autour du groupe PSR pour nous changer Sainte-Rose. Pour Sainte-Rose, je me souviens avant, au moment de certains maires, eh ben, c'est la honte qui nous empêchait de ramasser ce morceau de pain qui était tombé à terre. Mais quel endroit ! Ce matin, je passe à la boucante. Je vois les murs de l'école, je me demande vraiment si ce sont des enfants qui sont là. Hein ? C'est sale, c'est pas propre. Regardez l'état. Alors, population de Sainte-Rose. Et je sais aussi, on me dit, ce matin, on me disait, ki Hubert ki aba ? Comme si Hubert pa té dwèt la, i ja touyé moun, an pa sav ka i ja fè. Mé mwen, dépi an konnèt li timoun, an po jen tann Hubert fè pon moun ayen. Mé sa yo pa sav, Hubert, c'est un homme comme tous les hommes. Hubert est un homme de cœur, un homme travaillant qui ne veut pas voir ses concitoyens en souffrance. Dès qu'on va près de lui, il trouve une solution à vos problèmes. Il bouge, il vous dit : ne t'occupe pas, je verrai, j'irai, je ferai, et il le fait. Voilà ce que Hubert Kiaba. Alors, c'est pourquoi, population, je vous demande, il faut que dimanche 15, n'attendons pas deuxième tour, troisième tour. Non, il faut que dès le premier tour, nous votons Hubert Kiaba. Ka yo ka di anlè Hubert ? Hubert, i té ka baré pon boukan, sé moun i ka toujou an lari-la. Mais pourquoi il était dans la rue ? Il était dans la rue, c'était pour quelque chose de bien. Je sais qu'on n'aime pas la vérité. La vérité est moins écoutée que le mensonge. Dès sé mansonj, tout moun a dwa mansonj-la. Oui, c'est vrai, c'est ça, c'est ça. Oui, oui, c'est ça même. I fè sa, i di sa. Mé lè sé vérité, yo tout ka krazé'w. An konnèt sa paskè sé sa an ka viv toulé jou. Yo ka krazé'w, yo ka di biten kè ou menm pa konnèt. Ében, sé sa i ka rivé Hubert Kiaba. I bouché pon, menm pon moun boukan pa santi lodè ankò. Moun Légalba non plis, paskè lodè-la té ka rivé jis la. I bouché pon, i fè pitit an nou twouvé travay. I pa ni mè, ni konséyé jénéral, ni konbyen ti boug ki fè travay. An fè sa konnèt, l'ONF, ében, sé sa i fè. I bouché kaz, i bouché pon, i an lari-la. Yo ka mèt moun déwò an kaz a yo. Hubert, Ambroise, yo doubout pou yo ay révandiké dwa sé moun-lasa. Dé moun konsa, zò vé pay, zò ni on gato an kaz a zòt, zò ka vòltijé pou zòt ay ranmasé je ne sais quoi. Gadé sé moun-la i ka vin mandé zòt sifraj a yo, léta yo. Moi, je suis pas là pour critiquer personne, je suis pas de ce genre. Mais gardez, admirez et faites un choix. Et je vous demande de faire le bon choix. Et le bon choix que vous ferez, ce sera quand vous arriverez, prenez le bulletin favorable, le bulletin du pacte SR pour le mettre dans l'enveloppe et pour le mettre dans l'urne. Et pour que dimanche, nous pouvons crier : vive la Boucan, vive Hubert Kiaba et vive Sainte-Rose. Et je vous le dis, parce que la grâce de Dieu, la lumière de Dieu est avec nous. É an ké priyé dé Bondyé, an ké di Bondyé, voyé limyè a'y anlè nou pou nou vwè la nou yé. Voyé limyè a'y anlè nou pou kléré nou. É nou ka di mèsi. Moun Galba, nou ka kriyé on lòt jenn ki ka fè pati dè gwoup-la. Mé i ja angajé é i ja an rèsponsabilité, nou ka kriyé Poujol. Alexandre Galba, Les Osnos, Débauché, bonswa. An sé Éric Poujol, an ka abité Abis, é an ka fè pati di PSR. Mes chers amis, nou jòdi mèkrèdi, nou adan an tounan désizif é pratikman trè enpòtan é san dout ki ké pétèt maké dans les annales. Poukwa ? Paskè le PSR, o débi, yo té ka di, ben, sé tini dé moun, sé ki avè Laskari, bon, ou savé, yo chèché dé ou twa moun, épi, bon, fo yo konstitié an gwoup. Malérèzman, gwoup-la monté an crescendo, ou ni dé nonm é dé fanm ki, nòmalman, pa té ni pon anbision politik, pa té kòt ayen politik. Ében, an konstaté kè finalman, pétèt sé dé moun ki inné. Paskè an ka tiré an gran chapo pou yo. Gran félisitasion, paskè franchman, sé dé moun ki doubout. Ében, pami sé moun-lasa, sé 32 moun-la ki ka konpozé, ki adan konpozant trè fò a popilasion aktiv la, sé dé moun ki pozé an kèstion adan fon entériè a yo, pou yo di, ben vwala, Sentwòz adan gouf. Mé fò nou savé, antan kè Sentwozyen, i ka koulé. Donk, sé nou ki ka koulé. Nou té mé garan dè chit a'y. Donk, nou ka pozé nou lakèstion, èskè vrèman nou enkonsian, ou alò èskè nou ensousian dè sa ki ka fèt ? Ében, pami popilasion-lasa, pami sé moun-la ki triyé o vif la la, naît le pacte sélectif, le pacte saint-rosien, padon, ben, sé, an ka konfonn mwen ant dé pwojé ki vrèman, an pé ni lokazion défini tousa, paskè ni tèlman. Pa kont, sé dé pwojé ki vrèman fiab. Ében, le pacte saint-rosien, dont le chef de file, sé Hubert Kiyaba, an moun kè nou ka soutienn, kè nou ké mennen à la victoire finale dimanche. Nou pa ka oubliyé kè popilasion-la, lors des derniers suffrages pour les élections, les dernières élections ki té ni pou vin, wi, pou lé léjislativ, ében, ou ni 35 % d'abstention de vote. Sétadi kè sé dé moun ki té dési, dé moun ki lésé konplètman lapolitik, ou sa pa té ka entérésé yo. Mé pa oubliyé kè lé zéleksion minisipal sé an éleksion ki trè enpòtan, où la majeure partie des suffrages exprimés en Guadeloupe. Sa ki vé di kè sé moun-lasa, vwala, le pacte saint-rosien, sé chez yo. En quoi faisant ? La démokrasi ka ba'w le pouvwa dè sòti an lari-la é dè pouvwa èksprimé'w pou di, ben vwala, sa ki ka fèt douvan nou pa apré nou, nou ka sanksioné sa. É ki jan nou pé sanksioné ? Sé an votan. É pou voté, nou amené a mennen fanmi, paran, alié, kon Magdalene té ka di, avòté kon matrité, nou ka kriyé tout moun a réini nou pou le 15, pa atann le 22, le 15. Donk, an manniè nou ka di konsa kè nou, bon, sa pa entérésé nou, nou ké alé le 22 an atandan lé rézilta. An érè à ne jamais commettre. Sé dès le premier tour, dépi le dimanche, tout moun nou kay voté an mas, Hubert Kiyaba. Merci beaucoup. Popilasion dè Galba, ni abstansion, ni dispèsion. Le 15, voté an mas, Hubert Kiyaba ki ka kondui lalis Pak Sentwozyen. Nou ka kriyé on moun ki ka fè pati dè anviwònman lè Galba, mé osi ki ka fè pati dè Pak Sentwozyen, é anvi di zòt dé ti mo, nou ka kriyé Madanm Noël. Popilasion dè Galba, bonswa. Moustik, Sentwòz an antié. An ka prézanté mwen, Georgette Noël. An sé on agroforestiè, an sé on moun ki ka travay an foré. An ka palé èvè onlo agroforestié. Lagwadloup fin trapé on méday. Méday dò de l'agroforesterie. Hubert Piaba pa oblijé konnèt Cédric. Mé Cédric konnèt Hubert. Si Lagwadloup trapé méday-lasa, sé paskè ni 12 an, té ni on konba anlè pon-la, yo té kriyé préfé, é préfé té trété sé moun-la dè forcené, on va dire. Apré, lè préfé-la rantré an Frans, i réfléchi é i di i ka fè on apèl a pwojé. On apèl a pwojé, sé on définisyon, on lidé kè yo ka mété pou moun pé sa kréyé on strikti. Cédric ki pa té konnèt Hubert, mé ki té ka viv an Frans é ki vin rantré an Gwadloup paskè i mayé èvè on Gwadloupéyèn. I réponn a apèl-la. Lè i réponn a apèl-la, sé té pou yo té anboché 14 jenn. Yo anboché lé 14 jenn. Sa maché on ti jan. Apré, i fè on dòt pwomosyon é mwen, an vin fè pati a pwomosyon-lasa. É sosyété-la vin grandi jiska lajouné jòdla. Mwa pasé, té ni la foire agricole é donk Cédric trapé médaille d'or de la vanille en Guadeloupe. Si Hubert Piaba ka réyisi a fè on moun kè i pa konnèt, ki sòti byen lwen, ki sòti an Frans, paskè Cédric viv, sé on Fransé, i sòti an Frans. É fanmi a'y té ka mal palé, té ka di kè i pa té ka aprann lékòl, mé kòm i pa té ka aprann lékòl, yo té mété'y adan on lékòl d'agrikilti. É mi i rapòté on méday. Si Hubert Piaba kapab dè fè on moun ki grandi an Frans, kè i pa konnèt, trapé on méday, a pa pwojé a la Gwadloup kè i pé ké pé fè monté. An ka adrésé mwen a on bann zanmi kè an ni, kan an ka palé èvè yo, yo ka di mwen yo pé ké voté. Oubyen yo kay fè bilten blan. An ka adrésé mwen, vou ki tini on timoun malad an men a'w, on timoun andikapé an men a'w, ou ka goumen èvè'y dépi konbyen lanné? Dépi oswè-la, chèché la kat élèktè a'w yé. Chèché la pyès idantité a'w yé. Lè dimanch, fè sa ou ni a fè. Twouvé la bilten a Hubert Piaba yé. Dépozé'y. Fanmi a'w, mennen'y voté. Li asé! Li asé! Chanjé! Chanjé sitiyasyon a Sentwòz. Merci beaucoup. Popilasyon dè Kalva, annou ba'y on gran lanmen. Sé pou sa nou ka di, pas d'abstention, pas de dispersion, é lè 15, on vwayaj d'éklè, Hubert Piaba. An ka kriyé moniman-la, paskè i présé, épi ba zòt enfòmasyon-la. An ka kriyé Alain Lascary. Mes chers amis de Galba, Débauché, Moustik, Léta, ében, an kontan kè an koté sit. Isidan sé kaz an mwen. É an menm tan, an ni on féblès é an ni on pè, piskè an 2014, pa lwen Aktivè-la, koté-la la, ében, an té tèlman kontan paskè an té ka fè pati dè on ékip, ékip a madame le maire sortante, é an té tèlman kontan dè prézanté dé pwojé kè nou té ni pou Sentwòz é kè pa konsékan, ében, malérèzman pou Sentwòz é pou nou, ében, les projets n'ont pas abouti parce que tout le programme a été tronqué. Et c'est la raison pour laquelle ce matin, sachant que j'allais venir à Les Galbas, je me disais comment j'allais me prendre, puisque prendre la parole, je peux varier. Et là maintenant, croyez-moi, je le dis avec certitude, la peur m'envahit, mais comme j'ai beaucoup de mes parents ici, je crois qu'ils vont comprendre. Ceci étant, je voudrais quand même dire à ceux qui ne me connaissent pas, je suis né à Débauché un certain temps. J'ai presque 70 ans, c'est pour vous dire. Je suis né là, en montagne. À l'époque, quand je sortais de Débauché pour pouvoir aller à l'école, eh bien, il fallait emmener dans un sachet mes chaussures pour pouvoir effectivement laver, puis an labouwa-la ki té la la, é pati lékòl. Eh bien, je peux vous dire, je vais pas quand même vous raconter mes trucs de mes parents parce que nous sommes venus pour parler de politique et parler du 15 et du 22. Mais je voudrais quand même le dire parce que aujourd'hui, je dois reprendre un projet qu'on avait pour Les Galbas, un gros projet au niveau foncier et qui a avorté, mais j'espère que le 15, vous allez quand même nous donner votre suffrage et nous allons reprendre ce projet dont je vais vous parler tout à l'heure. On est venu vous demander de faire l'alternance, tout simplement, et je l'ai dit en amont, parce que le programme qu'on avait élaboré pour Sainte-Rose en 2014 était un programme peut-être complexe, mais on avait pris le temps de faire ce qu'on appelle l'analyse de l'existant, c'est-à-dire que ou ka analizé sa i ni avec le maire sortant qui était à l'époque Richard Yacou, et à partir de ces éléments-là, vous essayez de construire un projet. Mais en même temps de construire le projet, vous ne pouvez pas vous tromper, parce que quand vous faites un programme et des projets, il y a donc trois classifications. Il y a ce qu'on appelle des projets à court terme. Et je vais vous parler pourquoi des projets à court terme, des projets à moyen terme. Effectivement, vous avez des projets complexes, des projets complexes qui demandent pas mal de choses et qu'on puisse classer dans ce qu'on appelle donc des projets à long terme. Alors, dans cette classification, on avait pris en compte des hommes et des femmes qui avaient une compétence. Et tout d'abord, je peux vous dire que si nous venons dans ces élections-là, nous ne venons pas les mains libres et nous ne venons pas non plus avec la tête vide. Contrairement à certains de nos amis qui sont aussi en démocratie et qui sont effectivement candidats, j'ai trois choses à leur reprocher. Tout d'abord, Sainte-Rose, je crois, il faut respecter la commune de Sainte-Rose, comme on peut respecter les autres. Nous ne sommes pas il y a 40 ou 50 ans où l'éducateur, ou alors, je dirais, mèt lékòl-la té ka vin, lavoka té ka vin, é té ka vin tou bònman, i ka prézanté é i ka éli. C'est terminé ce genre de temps. Cela veut dire que, que ce soit ici, à Les Galbas, Moustique, Léota, Komodò ou menm Débauché, ében, aujourd'hui, ében, la population attend de voir les candidats et juge un petit peu ce qu'a fait tel ou tel candidat pour la commune, mais la population n'accepte plus an ké fè. La population ka di, an fè, an ké fè, é an ni a fè. C'est ça la population demande. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, on ne peut pas avoir peur. Nous disons qu'à notre niveau, nous considérons que cette élection, c'est la plus facile pour nous. Parce que, en dehors de la mairesse sortante, qui a fait que des bêtises, nous savons que les autres, même si ils peuvent dire que je suis un tel, je suis indépendantiste, je suis un tel, je suis macroniste, non, ça ne marche pas. La population connaît Hubert Kiaba, je vais quand même la décrire un peu mieux, mais la population connaît, je dis la population, la Guadeloupe tout entière connaît Hubert Kiaba, et c'est la raison pour laquelle nous avons fait un casting qui n'a pas duré longtemps. Ce casting a été très facile. Après Hubert Kiaba, il n'y a plus rien. C'est la raison pour laquelle nous l'avons poussé à être à la tête d'une équipe dont je fais partie, j'en suis fier, une équipe qu'on appelle PCR, pour que le 15, que vous allez faire vite, emmenez vos parents, emmenez vos amis, emmenez même vos ennemis, parce que c'est cette cause qui est en danger, pour que le 15, qu'on puisse donc terminer avec l'alternance, pour qu'on puisse travailler avec une équipe correcte. Mes chers amis, je vous disais que dans le programme de 2014, je vous disais que le programme de 2014, c'est nous qui l'avons construit, c'est nous qui l'avons fait. Menm si madanm-la ka manti toultan, i pé pa manti paske an ni laprèv. An ni an òdinatè, yo volé, mé an ni, donc tous mes fichiers sont là et vous ne pouvez pas raturer les dates. Donc je sais que c'est nous, Hubert Kiaba Lascale, c'est nous qui avons fait le programme. Et que parce que dans ce programme-là, il y avait quand même trois choses importantes pour nous. La chose la plus importante, c'est que la Guadeloupe tout entière disait, manba Zafè pé janmen éli. Et ils avaient raison sur le principe, pas sur le fond, mais sur le principe. Pourquoi ? Elle n'avait jamais fait de politique, elle connaissait rien en politique, elle était une maire bien, et d'ailleurs, on considérait que c'était la maire, MER, qui allait devenir la maire, MAIRE. Par conséquent, on lui a demandé une chose. Considérant que vous n'avez pas d'expérience, considérant que votre mari a l'ensemble de l'expérience et de la méthode pour conduire Sainte-Rose, nous voulons que le directeur de campagne soit Clodomir Bassaget. On était directeur de cabinet, on était tous d'accord là-dessus pour que Clodomir Bassaget puisse rester enfin posément pour pouvoir mener à bien tout l'ensemble des problématiques de Sainte-Rose, car il en avait la compétence. Là-dessus, nous étions contents. Et il y avait deux autres points qui étaient importants. C'était le problème foncier et que pour nous, il n'y avait pas de problématique. On savait que Hubert Kiaba excellait là-dedans. Par conséquent, pour nous, il n'était pas question de donner cette commission à n'importe qui, mais on savait qu'on allait quand même régler un certain nombre de problèmes qu'on avait vus en amont, dont je vous parlais, l'analyse de l'existant, et que Hubert Kiaba devait faire l'affaire. Et enfin, on avait le reste, notamment tout ce qui est politique de la ville, tout ce qui est l'éducation et en même temps aussi ce qu'on appelle l'économie circulaire. Oui, on n'a pas attendu 2014. Nous étions déjà en avance. Alors que certains cherchaient à aller dans la Lune, nous, on cherchait à aller en galaxie là, puisqu'on avait déjà des projets tout faits. Et d'ailleurs, tout le monde le sait, là-dessus, il n'y a pas de différence, mais on savait que ces deux pôles-là, on devait prendre et travailler ensemble avec ceux qui seraient dans les commissions pour faire avancer Sainte-Rose. Malheureusement, mes chers amis, vous le savez, 15 jours avant l'installation de Madame le maire, nous étions encore contents, puisqu'on disait ça y est, une équipe solidaire, une équipe composée de femmes et d'hommes avec chacun leurs compétences pour pouvoir ensuite décentraliser les responsabilités et permettre d'un plus grand nombre de travailler dans l'intérêt de la population de Sainte-Rose était fait. Malheureusement, 15 jours après, i ban nou on moun ka sanm Bazaje, I ban nou on moun ka bwè kon Bazajé. I ban nou on moun ka maché kon Bazajé, mé a pa ki Bazajé. Sé sa prèmié érè. À partir de là, moi, je ne suis pas comme Hubert Kiaba. An pati an tronb, é an di, ban di'w sa, Tibwa. Kouté sa an ka di'w. La, pa fè pon popilasion-an fè jé avè mwen. C'est ça que j'aime pas. J'ai été élevé avec un homme, un ancien militaire, c'est pour vous dire, la parole donnée, on doit le respecter. An di, kounyé-la la, sa ou fè la la, sa vé di ke la ou ka mèt mwen adan difikilté, an pé pé maché tèt anwo, paske moun ka fè jé avè mwen. Et c'est la raison pour laquelle je vous disais ça tout à l'heure, venir à Légalba, c'est pas chose facile pour moi. Tou sa biten nou fè é pa fèt, ében, rèvin mandé ti fòs a zòt, c'est la raison pour laquelle je prends sincèrement l'amour, je prends, an pa ka énèvé mwen, mwen èspliké zòt poukwa pou zòt voté mentnan pou Hubert Kiaba, dont je fais partie. Donc, à partir de ce moment, lè an di sa, Hubert Kiaba éséyé vwè si nou pé rékonsilié nou. Ében, monchè, nou rékonsilié nou, swadizan, nou ay lwen, nou rékonsilié nou. En mwa apré, i fou nou bim. Ka i fè? I mennen tout moun adan on match basket, je crois, Martinique. É lè nou rètouné, i ka di nou mentnan, konsèy minisipal, voté, paske i dépansé tan. An di, mais madame, ça se fait pas comme ça. On doit quand même délibérer, discuter, délibérer au conseil municipal, et après on vote. Mé ou pé pa ka di mwen konsa, mi an dépansé tan, voté, non. Paske an vé pa i mwen vè, sa ka fè dé. Twazyèm-la, c'était effectivement, lorsqu'effectivement on a su qu'on allait quand même fermer l'école de Duzère, eh bien, sans discussion, sans rien, je n'ai pas compris du tout. Et en même temps, parallèlement, i a dépensé 900 000 euros pour faire, dans le fonctionnement, pou fè moun sòti, je ne sais pas où, an Hongrie ou pou yo dansé, é nou pé dépansé 900 000 euros. Alors je lui disais, mais ces 900 000 euros-là, on aurait dû effectivement l'orienter vers l'école de Duzère pour permettre à l'école de Duzère d'être correcte. Donc finalement, mes chers amis, je peux vous donner des exemples, des exemples. Et à partir de là maintenant, eh bien, nou ba'y on leson maintenant de gestion. É nou èspliké ke nou pé pa anmèdé. En lui disant, écoutez, aujourd'hui, nous avons ce qu'on appelle le diagramme de perte, c'est-à-dire que lè ou fè pwogram a'w, lè ou vwè ou ni on diagramme de perte, c'est-à-dire que ou ni on tan pou fè sa, on tan pou fè dézyèm-la, on tan pou fè twazyèm-la. On s'est rendu compte qu'au niveau de tous les projets à court terme, on ne pouvait rien faire. Je parle de projets à court terme comme la politique de la ville. La politique de la ville, c'est quoi ? On avait décidé que le fait que Sainte-Rose n'avait pas d'argent, et attention, quand je dis n'avait pas d'argent, il faut savoir qu'il faut appeler un chat un chat. Richard Yacou a fait tout ce qu'il a pu faire, mais on nous a trompés sur Richard Yacou, puisque normalement, lorsqu'on nous a dit que Richard Yacou avait plus de 15 ou 20 % de déficit par rapport au budget, on s'est rendu compte que c'est pas vrai. Mais Richard Yacou avait bien dépassé le niveau requis, même Richard Yacou est actuellement à 10 voire 11 %. Par contre, et c'est où je ne suis pas d'accord avec elle, aujourd'hui, elle veut nous faire croire, et elle veut vous faire croire, mes chers amis, qu'aujourd'hui, eh bien, tout simplement, tout ça qui est arrivé après 6 ans, c'est Richard Yacou. Non, mes chers amis, je vais vous expliquer. Lorsqu'éventuellement, je vous ai parlé des projets, on a parlé aussi de budget, puisqu'il faut pas nous faire des couillons. Pétèt mwen pa di ki moun an yé, mwen pa palé an sòti sesi, linivèsité, non, an sav ki moun an yé. An sav, an sav an menm nivo ke tout la. Pou la sèl é bòn rézon, nou tout ké mò. Donk, fo myé nou se mèt ansanm an solidarité pou pouvwa fè konprann lé choz. Je lui ai fait comprendre qu'effectivement, qu'il y avait effectivement trois points importants, trois points importants dans ce qu'on appelle le compte M14 des collectivités. Il y avait d'une part le budget primitif, c'est-à-dire que vous avez votre projet et vous allez donc financer votre projet par le budget primitif. Et que par conséquent, il fallait respecter ce budget primitif. On budget primitif, sé on biten senp, vous allez comprendre très bien. C'est-à-dire que lè ou ni on association, ou ka fè ce qu'on appelle, ou ka fè on budget prévisionnel. Je vais donc prévenir ce que je peux faire. An vlé mété kat, senk boutèy, senk boutèy ji, ola an kay pran lajan-la. Et à partir de là maintenant, vous allez donc travailler. Vous avez maintenant le compte de gestion. Eh bien, ce compte de gestion, contrairement à ce qu'elle dit, ce compte de gestion n'a rien à voir avec le compte administratif. Le compte de gestion, c'est qui le détient, le compte de gestion ? Eh bien, c'est le DRFIP, le directeur des finances publiques, donc le comptable public. É sé kont de jestion, sé kon di, sé ke trézorié, sétadi ke sé lajan ou ni la. Et enfin, vous avez à la fin de l'année, il y a quand même ce qu'on appelle le dépouillement, c'est-à-dire que le compte administratif, à partir de là maintenant, vous donne le résultat de l'activité. Mes chers amis de Galba, de Débauché, eh bien, écoutez, je vous dis ça, an ka mété dé men anlè, je peux vous dire, nou avèti Madaka. Nou avèti, lorsqu'on a vu qu'on a eu des problématiques avec la Chambre régionale des comptes en 2015. En 2015, on lui a dit, écoutez, madame, attention, lorsque vous parlez de budget annexe, attention, le budget annexe ne peut pas être un budget qui va crever effectivement le fonctionnement. Ce n'est pas ce dont il est d'accord. Le fonctionnement, c'est rien. Fonksionman, sé fè dansé. Fonksionman, sé fè kilti vini. Fè moun sòti an ogri. Fonctionnement, vous n'avez rien. Ce qui est important dans une activité d'une commune, eh bien, c'est l'investissement, avec le retour à l'investissement. An ka achté on kochon, lè i fè kat pitit, ében, lajan a kat pitit-la ka rètounen. Retour à l'investissement. Mes chers amis, non. Elle nous a jamais écoutés, ce qui fait qu'aujourd'hui, première observation de la Chambre régionale des comptes, on se retrouve avec 100 millions. Deuxième là, on a tout, écoutez bien, et c'est là, elle n'est pas correcte. La Chambre régionale des comptes, où il y a des experts, ils ont corrigé tout là-bas. On a tout corrigé. Mes chers amis, les restes à réaliser ont été corrigés. Les budgets annexes ont été corrigés. Et on lui demande, qu'est-ce qu'il faut faire pour pouvoir effectivement, en 2016-2017, arrêter l'hémorragie ? J'ai dit le seul, je dis bien, le seul à faire un projet, un nouveau projet qu'on appelle un compteur, une maison, un compteur. É gadé sa bien sa i fè. I pran pwojé-la, vous faites un projet. Quand on applique le projet, ce n'est plus votre projet, c'est le projet de l'ensemble du monde, je suis tout à fait d'accord. Mais où il y a la malhonnêteté, on a toujours fait rentrer en prévisionnel des gens qui n'ont jamais existé dans cela. Pourquoi ? Tout simplement, on voulait effectivement dire, attention, en tant que responsable de la commission de l'eau, j'ai constaté que, kouté bien sa an ka di zòt la, an ka di zòt li la, c'est du sérieux. Il y avait seulement deux maisons sur cinq, je dis bien deux maisons sur cinq qui est déclarée dans cette commune de Sainte-Rose. Quelle est la conséquence ? La conséquence est claire, nette. Et les deux maisons, c'est deux maisons a moun pòv. Tout rèstan-la, sé gwo kaz. Yo pa péyé enpo. Yo pa péyé taks fonsyè. Yo pa péyé taks d'habitation. Donk, ce manque à gagner a crevé à nouveau, si vous voulez, a crevé à nouveau, si vous voulez, les comptes de Sainte-Rose. Et par conséquent, je vais vous parler un petit peu en amont. Lorsque j'ai fait ce projet, on devait retrouver 4 à 5 % sur le budget prévisionnel qu'on allait respecter. Nou pa respekté, nou plonjé. Et là encore, la Chambre régionale des comptes leur a donné tort. Ce qui fait qu'aujourd'hui, entre, et Bibert qui va sûrement vous parler de ça, entre Pierre Chalam qui ne paye pas ses impôts, Pierre Chalam possède 3000 hectares, oui, mais au moins, dites-moi au niveau de l'assiette fiscale, combien que Pierre Chalam paye. Jusqu'à jòdi-la, nou pa sav. Nous avons fait l'estimation aujourd'hui, Pierre Chalam devrait nous donner près de 1 million seulement sur la taxe foncière du non-bâti. Je ne parle pas du bâti, de la taxe foncière du non-bâti. Cela veut dire, mes chers amis, par rapport à toutes ces erreurs qui ont été faites, nous avons un projet en béton. Je ne vous parle même pas de l'économie solidaire. Nous avons aussi un projet en béton. La Régie nationale qui l'a foutu dans son tiroir. Quand je l'ai emmené, i trouvé twò piti pou li. Eh bien, la Régie nationale en est trop grande pour pouvoir séparer ce qu'on appelle les budgets annexes et le budget principal pour qu'enfin on puisse souffler à Sainte-Rose et repartir sur des bons moments. Cela veut dire que, a pa ti moun ki vin la, même si ce sont des gens qui n'ont jamais fait la politique, mais croyez-moi, nous avons un seuil de réflexion qui mérite nécessairement l'alternative. C'est la raison pour laquelle je vous dis, mes chers amis, de Kaba, Desrochers, Lerta, Morne Rouge, mes chers amis, oui, croyez à l'alternance avec Hubert Piaba. Oui, croyez à un renouveau avec Hubert Piaba. Croyez à une libération et un souffle nouveau en allant voter et faire voter le 15 pour Hubert Piaba, pour vive Léotard, vive Galba, vive Desrochers et vive Morne Rouge. Popilasion de Kalba é ozanviwon, annou ba'y on gran fòs. Popilasion de Kalba, nou pé pa kité zòt san kriyé pilòt a avion-la. I déwò-la, i ka frapé, é fo pa nou fè ankò sé prétandan-la pansé ke nou ké anbaké san pilòt a avion-la. Nou ka kriyé, nou ka kriyé Hubert Kiaba, ki ka réprézanté Pak Sen-Fozien. Ba'y on gran fòs. Popilasion Kalba, bonswa. Nou ka ensisté paskè an ka konprann kè nou anvi tann pòtpawòl-la. Mé sa pa évidan apré kèlkè simenn kè nou ka parkouri, an fen kont, dé sèksion. Véritableman, nou ka konstaté, apa senpleman pwoblèm dè vwa, mé sé osi on pwoblèm o nivo dè la santé. Cho é fwa paskè nou té enpé anba lapli-la é sa enpé malmennen mwen. Mé sé pa lanvi ki pa la dè palé ba popilasion-la oswè-la, mes chers amis. Sé pa lanvi ki pa la dè di véritableman, pa senpleman sa nou ka fè, ou alò sa nou kay fè, mé sa nou anvi fè atravè pwojé-la, atravè pwojé-la kè nou ni pou Sentwòz-la. Wi, mes chers amis. Nou sav kè biten-la ki rèd. É sé pou sa kè dirèktè a kanpay an nou é Alain menm ka ensisté pou yo di mwen, Hubert, menm si sa rèd, mé fò'w éséyé d'èt la, paskè popilasion-la anvi tann vou, paskè popilasion-la anvi sav véritableman kè lè biten-la rèd, kijan ou ka réyaji. Alò sé vré kè an té ni anlo, anlo, anlo rézon dè rèsté sizé ou alò d'èt la é dè pa di ayen. Mé, mes chers amis de Galba, an sav kè jouné a zòt, kotidyen a zòt, osi difisil kè sa nou ka viv konyéla, é sé pou sa kè jòdla an di mwen kè fò an fè mwen vyolans, enben pou mwen èt la jòdla. Mes chers amis de Galba, an kontan, an kontan osi d'èt la jòdla. Paskè odèla dè Galba, odèla dè Kotétik, enben nou sav pètinaman kè lè nou janbé chimen-la, nou pran lalé dé Mangyé, enben tout difikilté kè popilasion-la ka rankontré, tout difikilté o kotidyen, é kè moun ka vwè. Wi, mes chers amis, lè ou vwè zòt ni fanmi a zòt a Débauchés, lè ou vwè nou ka pran lalé dè Galba, nou ni lenprésion kè moun pa rèsté la. A pa paskè véritableman, enben, pa ni moun la, mé sé paskè véritableman, nou ni lenprésion kè pa ni on politik véritab, enben, ki mèt pou l'aménagement du territoire. Mes chers amis, wi, Alain l'a dit, il y avait véritablement un projet qui consistait à ce que nou té mèt dé moun konpétan, dé moun ki enmé moun a la tèt a ti komin-lasa. Mé ka i pasé, nou konstaté kè sé on bann dè moun ki, nou pé di konsa, ki pa té enmé moun, mé ki pa té pran tout dimansion a sa ki té ni a fè, enben, véritableman, a Galba. Jòdla, nou anvi di zòt kè nou ka vin pa senpleman di zòt kè nou ké fè, mé nou ka vin pou nou di zòt kè nou ja koumansé fè, nou ké kontinyé fè, é fò kè véritableman, enben, Sentwòz, enben, kè nou fè. Vwala, mes chers amis, sa an anvi di zòt avèk bokou dè vyolans. Vwala sa an anvi di zòt atravè angajman-la kè nou ka pran la. Wi, dènyé gwo dosyé kè nou palé véritableman dè Galba, sé pou montré zòt tout latitid, tout sa ki ka pasé lè ou vwè véritableman ou ni on komin ki dirijé pa dé moun ki pa enmé moun. Enben, nou té ka préparé on konsèy pou nou té pé fè révizion a lé pri a lè mèt karé a téren ki ka twouvé a Galba. Nou ka sinyalé kè lòt koté-la, a pati de Lalé dé Mangyé, jiska, ében, Twa Chimen-la, adan pratikman tout sé abitasyon-la ki la la, sé dé tèren ke yo achté an men an sosiété ke yo té ka kriyé la SAG. Alò, lè yo achté tèren-lasa, alò, sa ki enpòtan, mes chers amis, sé pou sa ke nou ka di ke nou ké toujou goumen kont lenjistis, mé enjistis-la ki la, pa sèlman o nivo de la konsomasyon, mé adan sé kolèktivité-la. Alò, kouté byen, paske nou ni sé tit-la an men an nou. Lè ou vwè yo ay achté tèren-lasa, sé té an tan misié Yakou, messieurs et dames, yo achté le mètre carré du foncier à 0,2 centime, 2 centimes de franc. Voilà. 0,2 centime de franc le mètre carré, paske sé té dé tèren agrikòl, é paske lakomin achté, é ke lè i achté tèren-lasa, ében, sé té pou pèmèt a se ke yo régilarizé sitiyasyon a lé moun ki té la. Ében, jòdla, mes chers amis, lè an ka pansé ke sé té avan Yakou, mé lè ou vwè sé mésyé pasé an konsèy minisipal, yo désidé ke nou té pasé an éwo, ke tèren-lasa, yo kay vann li 15 euros le mètre carré. Nou ka di konsa ke sé on pli-vali ki sanm nou, ében, i té èksésif, antandu ke jiska mentnan, ében, yo pa fè aménajman vwari, yo pa mèt éfèktivman élèktrisité comme il le faut, yo pa mèt dlo, yo pa fè pratikman ayen. Mé, mes chers amis, sa ki pi rèd, malgré véritableman té ni sikou-lasa, ében, jòdla, mwen enmen ka di nou, nou ka eskizé la, paske jòdla, yo anvi pasé sé tèren-la a 73 euros le mètre carré. Alò, nou té véritableman, èvè Alain, nou a dé ki réyisi a kenn tèt a désizyon-lasa, é a fè an sòt a se ke tèren-la ke yo té kay vann la a 15 euros, ében, ke yo lésé a 15 euros, nou ka di sa, sé dé moun ki enmen popilasyon-la, mes chers amis. Alò, yo ké di le contraire, mé nou goumen. Mé sa ki pi grav la, adan sitiyasyon-lasa. É sé pou sa ke lè ou vwè ou ni dé moun ki pa ka métrizé la chose foncière, la chose politique, nenpòt biten ka pasé. Ében, bèl kaz a l'ONF la ki la la. Zòt tout ka vwè, lè zòt ka kontinyé, zòt ka pran Lalé dé Mangyé, ében, ni on gran abitasyon a l'ONF. Ében, abitasyon-lasa, figiré zòt, ében, sé on abitasyon adan pati a tèren-la ke yo achté la, ki ka apatyenn osi a la commune de Sainte-Rose. É lè an vin mandé yo, mé zòt ka mandé lapopilasyon péyé, èske zòt ka mandé Léta dè péyé la ONF yé la? Ében, yo ka di mwen, mé sé tèren a Léta, a pa ta l'ONF, a pa ta lakomin. An di yo non. É il a fallu ke an ay chèché dé dokiman ki an posésyon mwen alè, pou té montré yo, détèminé, pwouvé yo ke tèren-la ka apatyenn osi a lakomin é ke fò l'ONF péyé osi. Paske si maléré ka péyé, ében, fò l'ONF péyé. Vwala lé enjistis ke nou ka di konsa, ke nou ka dénonsé véritableman, é ke nou ké dénonsé lè nou ké la. Dakò ke fò ke lé maléré péyé, mé nou ka di osi ke fò ou kapab véritableman, lè ou vwè ou ka pran dé rèsponsabilité kon mè adan komin, a se ke ou ni grenn pou mété yo doubout, kèlkeswa douvan préfé, kèlkeswa douvan minis, pou défann popilasyon a'w. Sé sa nou ka mandé véritableman jòdla, mes chers amis. Nou ka mandé a se ke ni dé moun ki kapab réprézanté popilasyon-la é a défann popilasyon-la, menm si ou vwè lé sitiyasyon difisil. Wi, nou pa ka konprann ke lè ou vwè ou chèf an édilité, ou ka twouvé'w douvan misié le préfet, ou ka twouvé'w adan sitiyasyon a bawon wouj, ou ni pratikman an popilasyon dè plis dè 600 moun ka rété, é ou ka aksèpté, ében, ke préfé-la klasé dé tyè a bawon wouj an zòn wouj. Sa vé di ke zòt asi éfèktivman an zòn ki pratikman dan non-dwa, paske nou pratikman an popilasyon ki fantòm a bawon wouj, paske kèlkeswa sa i pasé, ki sé an kout van, ki sé an tranbleman, pon moun pé ké pé rikonstwi ankò sa ki pasé a Sen-Maten, sa ki pasé a bawon wouj. É sé pou sa, mes chers amis, adan pwogram-la, pwojé-la ke nou ka fè la, lè ou vwè nou ké rantré an méri Sentwòz, nou ké monté, ében, tout lé 33 moun ki alantou an mwen, é popilasyon Sentwòz, s'il le faut, nou ké ay douvan préfé-la pou di yo konsa, a pa fantòm ki ka rété bawon wouj, sé an popilasyon dè nonm é dè fanm, é pa konsékan, i fo ke ou ké déklasé sé tèren-la, ke ou mété an zòn wouj la, dè mannyè a se ke moun pé viv. Voilà ce que nous avons envie de faire. Voilà ce que nous avons envie de faire pour notre belle commune. Nous avons envie de continuer. Et je ne serai pas plus long. Mais vous avez bien compris, mes chers amis, ke a Sentwòz, i adan panèl dè moun-la ki ka vini avè dé bèl pwojé é ki ka di ke yo enmen Sentwòz, pa pa ni anlo, é kè chwa-lasa, kè zòt dwèt fè la, i pa dwèt èt long, i pa dwèt èt difisil, paskè zòt pa ni anlo, ében, ki ni sa, éfèktivman, nou ja fè. Sa nou ka kontinyé fè, é sa nou anvi fè. Alò, dènyé biten an té palé dè zòt, an pé palé éfèktivman dè pwojé. An pé di zòt konsa kè nou kay fè pon é rivyè-la ké vin apré, mé an ka pa di zòt kè lè nou ké rantré a Sentwòz, yonn, Sentwòz ké pwòpté, paskè nou kay ègzijé kè la compétence des ordures, ében, kè i rèvin a la kominoté dè Sentwòz. Mé dézyèm biten, nou sav kè sa ké kouté chè. Ében, nou kay ègzijé osi, mes chers amis, paskè yo pa di zòt sa, kè la totalité des ordures de la Guadeloupe, ében, yo kay dévèsé bientôt asi le site de l'Espérance. Paskè dézòmè, la Gamare i fèmé a lézòdi, é kè jòdla tout zòdi a la Gwadloup, ében, kay vin a Sentwòz, ében, jòdla lè nou ké rantré, nou ka pran la ferme, éfèktivman, angajman. Nou ka angajé nou a di zòt kè lè nou ké rantré, chak kamiyon ki ké travèsé Pon Boukan, chak kamiyon ki ké pasé a Cluny, yo ké péyé an rèdèvans pou popilasyon-la, dè mannyè a sè kè nou pwòpté popilasyon nou é komin an nou pli pwòp. Vwala, vwala dé zakt fò kè nou anvi véritableman di zòt kè nou kay fè. Vwala dé zakt fò kè nou anvi véritableman di zòt kè nou ké fè. Jòdla, mes chers amis, zòt ka vwè sitiyasyon a popilasyon-la a Galba, lè nou ka antré a Galba. Zòt ka vwè popilasyon-la, lè nou ka antré a Débauché. Kouman konprann kè lè ou vwè on moun pè a Débauché, ében, ou ka di ou ni on fanmi a Débauché, ében, mes chers amis, lè ou vwè on moun i pa konnèt, ében, koumansé rantré, yo ni lenprésyon kè sé an montangn-la kè yo kay. Jòdla nou ka di, tout moun sé moun, po moun pa pi moun ki moun. A Débauché sé dé nonm é dé fanm osi. Ében, nou ké fè lé zagrikiltè, dè mannyè a sè kè, ében, ké ni on konsètasyon avè yo, ében, nou ké mèt twotwa pou moun Débauché. Nou ké véritableman ba yo on antré é on sòti. É sa, mes chers amis, a pa paskè ou ni on bon pwogram. Sa, mes chers amis, a pa paskè ou fè l'ENA. Sa, mes chers amis, a pa paskè ou dirijé la sékirité sosyal. Mé sa, mes chers amis, sé paskè ou ni kè, ou enmen moun, é ou ni lanmou, é ou ka transmèt lanmou. Gadé jan tout moun ki sizé-la byen, bèl, gadé jan nou ka rèspiré lanmou, gadé jan lè moun vin on fwa, ében, yo ka vin dé fwa. Et c'est ce qu'on a envie pour vous, mes chers amis. Ce qu'on a envie pour Sainte-Rose, c'est de mettre des gens qui vont distiller de l'amour pour qu'on puisse dire, et je sais que vous allez nous suivre à partir du 16, ében, nou ké ansanm, enmé Sentwòz, nou ké ansanm, ka distilé lanmou, é nou sav kè nou ké kriyé fò, viv Galba, viv Moustik, viv Débauché, viv le PSR, é viv Sentwòz. Merci beaucoup, et excusez-moi. É viv Galba, é viv Galba.